Конкурс «Я расскажу тебе о войне» уӕлахиздзаутӕ схорзӕхджын кодтой. Сывӕллӕттӕ ирдӕй сӕ хъуыдытӕ равдыстой хӕсты цауты тыххӕй. Архайджытӕ Фыдыбӕсты Стыр хӕсты сӕ хӕстӕджытӕй чи архайдта, уыдоны нывтӕ скодтой. Уымӕй уӕлдай ма Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры нывтӕ дӕр. Конкурсы уыдис бирӕ куыстытӕ, снысан сӕ кодтой, Ирыстонӕй хӕстмӕ чи ацыд, уыцы хӕстонты кадӕн. Ӕдӕппӕтӕй фӕсивӕд равдыста 400 куысты бӕрц. Архайджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ адих кодтой ӕртӕ къордыл. Алы къорды дӕр уыд цалдӕр уӕлахиздзауы ӕмӕ лауреаты. Я решила нарисовать концлагерь, потому что... Мӕн концлагерь сныв кӕнын бафӕндыд, уымӕн ӕмӕ йӕ афтӕ арӕх ничи ма ныв кодта. Ӕнцонтӕй ӕрхъуыды кодтон, куыд ӕй ныв кӕндзынӕн, уый. Ныв кодтон партизанты, стӕй салдӕттӕ танкӕтыл куыд бадынц, уый. У нас вот этот конкурс. Ацы конкурс арӕзт вӕййы нӕ республикӕйы. Алы аз дӕр дзы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц йӕ архайджытӕ. Сывӕллӕттӕ цымыдисӕй фӕархайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы конкурстӕ ахсджиаг сты, цӕмӕй фӕсивӕд ма рох кӕной хӕсты цаутӕ.